Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Lalu selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku endang tetap datai becherita kita taja pan lama nadai ngenatai ke cherita ngagai kita. Nyau sehari siti. Cherita, tang aku sigi semampai bisi ngembuan ati ke rajin ka becherita. Ngambi ke bisi ke dinga kita, ngambi ke bisi dikingat kita lebih agi tampung kitai ke bala nembiak ke dudi hari pengila lusa. Nya kebuah aku ka mansut engka cherita ke bisi diberi orang ngagai aku. Ngambi ke nya ulih nyadi ke pengingat kitai ke dudi. Nyadi iya endang baka selama penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita garai ba tusun ke 37. Umbas iya cherita tu nadai ga entu nyengala ke panjai agi asai aku laban ke engka ke udah diberi orang tu nadai entu tebal kira baka tu ja meh penebal ke diatu. Nadai entu nyengala ke tebal endar tu. Nyadi ba tusun ke 36 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita garai teleka ka aku naka bala sida Munsuh, bala munsuh meh nya sida laga, sida pantau ke betuai ke tuai rumah usang baru udah bebunuh ke orang ke benung mabuk melah pinang garai enggau imas maya nya. Nyadi kenu ku cherita, sida ke setak ulu. Rumah ba ruai sida garai. Enda nemu orang ke chapuh bebunuh mesti ili. Laban sida nya ke semampai bebuti rami ari lemai sampai ke tengah malam sampai ke dini hari nadai ngetu. Iya ke ngirup, iya ke bebuti macham semina sida tu nadai mantai ke main kasar tauka bibat nadai maya nya. Maya ke melah pinang tu kenu ko cherita. Tang kengka ke bebuti ngirup bepantun menya bisi magang nya. Kena sida mantil bujang berani, raja berani sida iya nya garai. Nyadi pia mega sida ke berami enggau sida enggau imas nya deh laban ke rindu amat kenu ko cherita. Nyadi imas nya tadi nyu bai nyangka nya bepantil kurang begiga kurang. Bebala-bala sida nya tadi deh gai gestak ili. Nya maya ke imas ke ditangkap munsuh tadi deh. Ditangkap laga tadi. Manuk sabung laga nya ukai sengapa nya. Manuk sabung tuai rumah usang tang enda nemu nama kebuah. Tak orang indu ke ditangkap iya. Tang nya ukai indu sengapa nang sigi bini raja berani iya ke melah pinang maya lemai nya. Amat diatu ukai indu sengapa. Nyadi kenu cherita kasih meh tudah imas laban ke ngelaban tudah laga nya maya ke ditaban ke laga rari ngetup deh ngetup lengan siko nya amat nyerimpak lengan iya perlu dipangka ke laga mati imas maya nya. Nyau sida ke seta ili nyau chapuh madah ke imas. Enggau bala ke bukai udah mati, imas udah ditabanka orang. Pia deh ko. Nyadi sida tu tadi nadai ngelala sapa orang ke nabanka orang nya. Laban orang ke betetakka pala sida iya ke mabuk ba ili ne tadi, pala orang nya ambih dibai orang magang, udah bulih sida nya. Kati ku enda deh. Nyadi bala orang indu ke. Enggau imas nya kin tadi. Nya ke nyema nyuong ah madah ke utai nya ke bisi nyadi ba seta ili. Tang panyuong sida ke indu. Kitai nemu. Nyau menyerauh baka nya aja. Nadai entu dinga orang ke agi berami chapuh seta ulu. Nyadi sida laga penda nemu. Nya. Ukai sida laga ga. Sida garai ke seta ulu. Orang ke benung bendar din kati ka nemu. Sekali meh sida laban ke bala ke ini indu te enggau sabak sabak belanda ngagai seta ulu benung bala sida garai ke rami seta ulu din. Meda orang indu nya ke nyabak belanda ngagai sida kia sida lalu ngetu berami benung benung nyamai amat nya tadi. Maya ke dini hari deh ni enda benung nyamai deh. Kenu ko cherita, dia meh sida lalu ngetu tekenyit meda bala orang kindu nyengau sabak-sabak datai madahka munsuh orang ke setak ili ke tinduk pegaring din udah mih dipumpung munsuh pia deh ko nya. Nya meda baka nya kenu ko cherita sida lalu begau. Begau bekeni ngiga hari malam. Nadai men nemu tuju ngiga nya. Dia meh sida iya madah ke Imas endang udah ditaban ke munsuh. Enda nemu tunga aku ati garai. Ninga sida nya nyebut Imas udah ditaban ke munsuh. Ati garai nya tadi nadai ngira malam tauka siang garai palung kechit ke tengah laman ngiga orang nya tadi. Tang orang ti nika deh. Lama nya udah ngesuh kediri ngerari orang. Utai ga malam ukai nya dipeda deh. Nyadi kenu ku cherita garai nya tadi ke ngiga utai ke sebelah nya deh. Mang mata tuai agi malam tu. Tepantup ngai nyadi ngiga utai merening utai. Bejalai penda entu ka nyadi. Dia megarai tu tadi meda utai nya ke nadai temu sebelah tengah laman. Engka munsuh nya agi dia. Iya lalu niki ke rumah. Nyau nadai daya. Nyau nyabak garai. Amat iya raja berani. Pama ditaban ku orang bini baru melah pinang. Bula enda nyabak. Seduai tu ke pangan ukai baru sehari nya lama nya udah. Bini betitil-titil pangan diri ari suba. Tang tu melah pinang enda ga begulai. Nyau ga mati. Ukai empai temu iya mati enggau idup. Bini taban ke munsuh. Bula dia enda tusah ati. Nyadi kenu ku cherita sida serumah pengerami pan nyau tetanggul enggai nyadi uhh utai ke derami nya ga orang ke nadai. Enti orang bukai nadai angkat sebut bagi nya orang ke derami sida iya ke betaban ke munsuh. Dini ati enda pedih. Nyadi kenu ku cherita amat tanda berasai. Nganti ari ketawas rami sida pengerami sida alu tejanggal tejanggal naka nya aja enda mujur amat kasih tudah garai tu. Nyadi nama deh garai ke datai pia iya nadai entu mayuh runding kenu ko cherita maya nya. Iya lalu laban bala orang ke bisi dia magang. Iya lalu nengkira ke utai diri empu nganti ari ketawas nul berengkah begiga ku orang nya. Kenu ku cherita. Nyadi dante iya ari ketawas orang meda garai te enda entu munyi lebuh maya ke nganti ari ketawas dia murah nemu ati garai nya chukup pedis. Nyadi meda garai nya te kira ke utai ke dikena baka nya kenu ku cherita. Nyadi orang ke ari rumah sida buli nya ukai nya bisi ngemai perengka kena ngayau nya mansang kiya. Nadai nya nya ga ukai orang ke ari rumah sida garai nya ukai nya bisi ngena perengka kena ngayau. Orang ke enggau niti daun aja ke bekena ke utai perengka kena ngayau mansang ngagai rumah sida buli kiya suba. Kenu ko cherita. Au tu pengerami tu ba rumah sida buli laban ka ngambi emas kia. Nyadi maya nya orang bukai pen datai ngabang kia ngamat pengerami nya pan nadai ngena perengka kena ngayau. Garai bisi laban iya enggau orang maya nya iya ke sigi ngempu pengerami deh. Iya sigi besedia nganta amat amat neh ngena utai ke dikena iya. Nyadi maya nya. Laban maya ke udah pengerami utai nya dibuka magang, tang udah utai nya ke nyadi utai nya ditangkin iya baru, orang lalu berati ke iya. Nyadi bala sida. Bangau, bala sida Simpai, bala sida Ayuk. Oh Ayuk nadai udah mati Ayuk maya nya. Bala orang ke bujang bujang rumah nya sida rantai, sida layang, sida ketit kenu ko cherita. Nya enggau iya niti daun nya suba maya maya nya bisi niti daun sida tu iran aku meda. Engka amat kini pengerami melah pinang. Engka bisi dasuh gaga orang baka nya ukai tak niti daun baka kitai ke begawai tu. Tang meh sida ngena perengka ke dikena baka orang ke begawai nya kenu ko cherita. Nyadi orang nya bisi betangkin ke. Ilang semua kena sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida nya tadi meda garai ke nyu bepasuk ke baru utai ke dikena iya nya bala bakih iya pia mega bala sida rantai layang ketit dia bekena utai bekenya magang laban nganti hari ketawas. Nyadi maya hari ketawas kenu cherita garai tu tadi nadai bejaku enggau sida iya garai pelalu nurun. Dandi ari ke kerebak tawas. Nyadi sida ke bukai ba dia nemu kini ke tunga garai. Nyadi pia mega bala ke ari rumah Buli nya kenu ko cherita laban ke sigi rumah sida iya nyu nitih bekena ke utai ke baka sida garai nya rumah sida empu. Kati ko enda deh laban nya indu ke ditaban ke laga nya taban ke munsuh nya sida serumah iya ke ka jadi garai enta deh. Ari nya sida iya nadai betanya pangan diri nadai betimpuh sida iya lalu nitih garai. Nyadi kenu ko cherita maya nya nyu bejalai meh sida iya sehari hari ngiga munsuh nya nadai ga temu munyi nyawa pan nadai meh dinga kenu ko cherita kati ko enda orang tang rari ngasak diri amat eh pama utai rari dik nemu udah semalam sida tinggal enda ngagai tadi nya taja pan malam orang ke sigi ngerari kediri nadai iya ngira kini ketuju aja rari meh. Ni nemu engka bisi utai ke kena nyadi berengkah siang hari sida tu tengasak amat ngebu kediri berapa jauh nya udah tinggal. Nya kitai rari laju pejalai kitai. Kitai ngagai orang ari ulih ulih ari enda enda nya kitai lubah enda temu ke iya. Nyo nyo lemai hari empai ga sida temu ke orang nya tadi kenu ko cherita. Nyadi garai laban ke endang sigi semampai pedih amat ati. Iya lalu ngesuh ke pejalai amat tinggal bala bujang sida serumah nya laban garai. Nyu hari siti tu nyu udah masuk kedua hari. Dia meh garai tu ngebu ke pejalai iya. Tang enda berasai garai ke ngebu ke pejalai iya dia meh garai tu bisi tetemu ke raban. Munsuh ke tinggal tadi laban ukai semua sida tegal magang ngerari kediri. Laban ke nyu ribat bisi bebai ke sigi dua igi pala meh nya. Garai perlu berengkah belaban enggau sida ke tinggal dia. Nyadi iya ke besatup enggau garai ba rantau jalai baka nya sigi nadai nentu nyamai. Nyadi iya ke sigi ngira ati ka rari majak ke pengerari diri garai nyu rindang bepantap enggau dua tiga iko ka orang ke. Betemu enggau iya ba rantau jalai nya. Nyadi iya ke majak ke rari-rari nyau rindang ga garai dia. Tang taja perindang iya pemulih ulih munuh munsuh ke belaban enggau iya dia. Nyadi bisi tinggal tadi eh maya garai ke betem mansa endur imas ke dipangka nya tadi deh tinggal kitai nya tadi. Nadai ne sebut aku ditu deh laban ku ngeruman garai ke ngagai nya kin. Iya meda bangkai imas ke mati pechah pala enta deh. Enda ne sebut aku ba rantau jalai tu deh. Nyo nama ne nyu lama kelama udah garai ketemu belaban enggau dua tiga iku munsuh ke besatup enggau ba rantau jalai nya iya garai perlu mupuk baru. Kenu ko cherita. Mupuk garai tadi ngiga baru enda lama kira ngalih ke nyu lemai hari. Dia pia besatup baru enggau dua tiga iko orang ke bisi munsuh ke bisi naban ke pala meh nya. Nyadi dua tiga iko nya pan rebah ke laban garai nadai nyamai sida kenu ku cherita. Nyadi deleka kitai dulu sida tu ka garai ke ngagai sida tu tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala garai ke nitih dudi tadi. Nyadi kenu ko cherita bala garai ke nitih dudi nya laban sida iya anang sigi nitih jalai garai nya bekau nya sigi bisi. Dia sida iya tak tepeda ka munsuh ke dua tiga iko udah mati laban garai maya ke betemu enggau garai ba rantau jalai nya. Endang sigi temu sida mati laban garai nya. Laban kebuah pia bekau pantap sigi bisi tang pala enda dipumpung garai. Nyadi sida tu laban ke enda tetitih ke garai ngagai munsuh nya, endur sida mantup ke ati sida iya. Sida lalu mumpung pala munsuh bisi menua tiga iko ke rebah ba rantau jalai nya tadi. Tubuh munsuh nya amat tederinding sida berang kaki tepepat sida ngasa amat. Udah nya tembu pumpung pala, pala nya dujak sida kayu dia. Kait sida iya, sida perlu nitih garai baru. Nyadi pekenya mega enda lama udah nya sida tepeda ke dua tiga iko ke bisi rebah laban garai nya. Ati sida bisi senang mimit laban munsuh ke ngerari kediri. Kira mayuh bisi enam tujuh iko ga udah. Udah mati ditemu sida tang ukai laban sida tu sigi mati laban garai. Sida penemu nya mati laban garai tang nyawa garai nadai temu sida iya. Kenu ku cherita. Nya nama deh lama kelama sida tu tadi ke begagai ke munsuh nya nyadi hari penyu malam garai ngetu ka nyu lelak ka. Nemu siku iya aja ke pantap ngelaban munsuh kedua tiga iko. Berapa kali berengat-rengat iya betemu enggau dua tiga iko ku nya. Nyadi kenu ku cherita bala sida ke nitih dudi ne tadi. Anang ga makin semak enggau garai. Makin lama makin jauh agi sida enggau garai. Ari malam sida pengetu. Kuai sida ulih bejalai malam. Tang munsuh ke rari nya ke ngalit ke ati iya ke endang sigi manuk sabung orang suba da sida laga pantau nyaring belida enggau jana nya pan alu empai ulih garai. Udah berapa kali tu. Nipu sida garai suba udah berapa kali puh enda idup sida tiga nyaring belida enggau jana nya. Nyadi alu bedau temu garai tu tadi semampai enda puas ati enda patut sida tu aja pia ku iya. Laban mayuh agi udah mati bisi menujuh iko tang garai agi majak ke pejalai iya ngiga agi sigi agi bisi. Iya enda nemu pemayuh munsuh ke datai ke iya iya tang gagai aja kin. Niti bekau-bekau jalai orang nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita hari malam garai bemalam puas ga ati iya mimit deh. Laban kebuah pia mayuh ga munsuh udah ulih iya. Nyadi iya penyu taja pan ati iya agi pedih tang meh udah berasai puas laban munsuh ke udah ngachau sida iya maya kerami mayuh udah dengah iya. Iya enda nemu ke agi bisi enggau nadai tang ati iya agi majak ka. Ngiga munsuh angka ke agi bisi. Nyo nama deh kenu ko cherita garai lalu majak ke pejalai iya. Nyadi maya nya hari malam garai malam. Nyadi pia mega bala ke dudi. Taja pan sida nya udah meda munsuh ke udah dibunuh garai sida peda ngetu sampai ke sida ka betemu enggau garai baru sida ka ngetu. Ngai kumbai garai bangat enda nulung deh. Nyadi Tawas ari pia mega garai mupuk baru. Mupuk garai tadi nyadi kenu ku cherita garai tu ke mupuk tadi laban pega jalai garai kitai nemu iya pan betemu baru enggau tumpuk munsuh ke nadai nyengala ke mayuh bisi ke meniga iko kenu ku cherita munsuh ke dipeda iya betangkan-tangkan. Nyadi munsuh ketiga iko nya dipeda iya asai ke ka ngelala asai ke enda garai tu tadi iya lalu majak jalai iya. Iya perlu kechek ngagai sida tiga kenu ko cherita. Nyo nama ari sida tiga nya lalu tekenyit meda orang ke ngechek ngagai mua sida iya tak dikelala sida iya amat amat. Utai ke dikenakut sida iya, utai ke dikenangi nya orang ke datai dia. Pia deh ko. Nyadi garai pen tekenyit enda nyadang tiga iko nya betemu enggau iya maya nya. Nyadi tu pun peluang. Pia deh ko garai. Garai lalu ngusai ke sida tiga nya. Kenu ku cherita. Nadai lama garai ngelaban sida tiga nya. Sida tiga nya pan mati laban garai. Tu engka enda mati. Baka nya tu kada enda mati ke ukai mati bepantap sida tu. Enti nitih ke ditu deh diperinsa garai sida tu. Mati baka mati ke bepangka dipangka garai ukai ke dipantap. Pia deh ko ditu. Sida tiga tu enda ulih lari laban ke nyau merinsa laban garai dipatah kaki patah ke jari. Udah nya baru garai tu mangka sida munuh sida iya. Engka iya malas ke. Bini iya meda bini iya kai mati, mati tepangka bini sigi ukai laban uko deh mati tepangka. Engka nya iya merinsa orang tu. Nyadi kenu ku iya sigi sida tiga tu ngulu ke orang ngachau sida iya kemaya berami kin. Laban sida tiga tu orang ke nemu menua sida iya. Nyadi sida tiga tu nyaring belida enggau jana nya. Nya orang ke ari suba ke nipu. Sida tu rari kin kia, rari kin kia ngiga orang ke ulih bai sida ngelaban garai. Tang sekali tu sida iya besatup enggau garai enda ulih rari, sida tiga tu lalu mati laban garai kenu ku cherita. Udah meh sida tiga tu mati, garai lalu ngetu nuduk kediri dia. Iya ngasai ke angka nadai agi meh. Sigi sida tiga tu ngulu ka. Orang ke selalu rari selalu enda temu ngelama tu maya sida ke bebunuh pan sida tiga tu. Pia deka garai. Sigi udah tu nadai orang bukai. Nyadi iya berasai puas ati. Nya. Nyadi maya nya kenu cherita lama garai berati ke bangkai sida tiga nya. Laban sida tiga tu endang sigi lama udah berendam enggau sida ukai sida garai aja enggau sida serumah sida semenua nya suba deh. Tu orang sigi nipu pindah ka suba. Garai duduk dia ngemata sida iya. Nyadi nyu beteritik ai mata garai udah nya. Udah sida tiga nya rebah mati dia. Kebuah garai tu beteritik ai mata, garai ukai nyabak sida tiga tu taja sida tiga tu udah ngampal ba sida suba. Garai tu ingat ke bini iya ke mati depangka ke orang ba tengah jalai lebuh maya sida ke naban ke. Nyadi utai ba runding garai enda nyadang sida mangka tauka munuh bini nya. Enti nya ditaban sida iya bini iya nya endang sigi ulih dambi iya pulai tang baka nya udah mati enggai nyadi laban nya ukai ditaban ke aja lalu dipangka ke. Nyadi kenu ko garai sida tiga tu tang garai enda nemu agi bisi orang bukai ke ulih ngerari kediri. Garai ngetu dia. Nyadi maya nya kenu ke cherita garai lama nganti dia. Nyau kepuas garai ke nganti dia, dia garai lalu ninga nyawa bala sida iya ke nitih dudi amat enda ngeleka ke iya lalu datai ngagai iya kia. Nyo nama deh datai orang nya dia peda sida iya garai nyau dugau-dugau duduk nunga bangkai tiga iko nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida iya lalu nanya Garai. Nih udah magang laban deh pia akih unggal Garai. Pia ku sida iya. Jera sida iya. Tak lisa-lisa maya kitai ke bisi pengawa begitu. Uji tak maya kitai ke ngering diri. Nadai sida nya bangat berani bangat tan nemu amat sida tu nipu kitai. Endang sigi ari kelia. Kitai tu semampai ka tipu orang beketu. Pia deh ko enti iya enda main tipu. Nadai sida tu tan laban kitai deh. Tang taja pia puas ka ati kengka bala munsuh nyu udah rebah magang laban deh. Pia deh ko sida iya. Garai lama enda nyaut. Nyu lama kelama nya baru garai bejako nanya sida serumah iya ke enggau kia. Kati kita agi ingat? Ngelala kita munsuh ketiga iko tu pia deh ko garai. Sida iya lalu berati berati ke munsuh nya. Nya kenu ko cherita kepuas sida iya berati lama diri nya udah rari suba dini bisi ka enda ingat meh kedua iya. Nya baru sida iya ti ingat ke munsuh ketiga iko nya endang sigi munsuh ke ngampal ba sida iya ke ari kelia. Nipu sida iya berapa kali udah munsuh nya tadi. Dia meh sida iya kenu ko cherita nyu bela besipak ke bangkai nya taja nya udah mati. Amat tak nadai guna pia deh ko. Sida tu ke ngemai penusah ngagai menua kitai. Ngemai nasib kena manah beketo. Orang tu selalu nipu. Tu lepa ne nya udah nadai. Nadai agi utai ngachau menua kitai da pelaba ke. Pia deh ko. Enti nadai sida tiga tu. Nadai menua kitai nya bangat ulih kachau orang. Pia deh ko. Tu sida tu udah mati sepi asai. Pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita iya ke ngenit ke ngeludah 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 bangkai utai udah mati. Neh, enti nya empai mati naka nya diperinsa sida. Nya denit nit sida iya magi ludah macham meh pengawa sida iya. Nya tu meh orang ke ngampal ba kitai suba nipu kitai enti kitai ingat sida tiga tu. Iya deh ko garai bejako enggau sida iya. Nyadi tu iya udah ulih kitai magang. Arap ka. Menua kitai nadai agi dikachau orang tang taja pia udah tu ila enda meku tu empuh ati taja pen tiga iko tu orang ke chukup jai ngelama tu udah mati pemulai kitai hari tu ila kitai deka ngiga sida iya angka agi bisi tinggal ba menua sida iya. Da pelaba ka aku. Pia ku garai. Nyadi aku enda enda padam ba tu aja. Dendam aku ngagai sida tu. Pia deh ko garai. Pemedih ati iya ngagai sida nya deh. Enda padam dia aja pia deh ko Garai. Tang ke diatu orang ke degiga ngelama tu udah temu iya udah sida tiga tu udah mati nyadi berasai puas ga ati pia deh ko. Nyadi kebuah aku tu enggai nyadi ngiga diatu laban kita nemu. Bini aku ke mati laban sida ke tinggal ke aku baka kena ibuh kia da peda aku bangkai ba rantau jalai laban aku keran ngiga sida tu. Nyadi kitai enggai nyadi enda ngadu ke pemati kitai kitai ke serumah ke udah mati laban sida nya ba rumah sida buli pia deh ko Garai enta deh. Ari nya sida lalu pulai kenu ke cherita. Nyadi telunga-lunga sida tu pulai tadi deh. Pala nyaring belida enggau jana enti enda dibumpung. Ninga garai temai pulai, sida lalu pulai. Nya. Nyadi kenu ku cherita pala nya enda dipumpung, dia meh sida lalu pulai. Datai sida eba tumpuk pala ke udah dipumpung bala garai ke nitih dudi nya tadi, sida lalu ngetu dia ka. Ngetu sida dia pala nya tadi ukai garai mumpung bala sida garai ke nitih dudi. Kenu ko cherita garai meda pala nya udah pumpung nadai meh garai nagih nya neh. Sapa ke mumpung nya ngempu iya taja pe nya mati laban garai ukai laban sida nya. Nyadi sida lalu bebaik ke pala nya. Nyadi kenu ko cherita sida bemalam dia. Bemalam sida iya dia. Nganti ari ketawas endur sida nikal kediri mulai ke rumah. Lama nyu berapa malam nya tadi. Kenu ko cherita sida ke nikal ke pulai tawas hari sida iya pan pulai. Datai ba tumpuk keterubah garai betemu enggau munsuh. Nyadi pala munsuh ke bisi 3 4 igi ke udah dipumpung sida iya. Nya mati lebuh garai meh nya. Terubah iya nya laban udah dipanggai ke ba tunggul, udah ne ujak sida kayu kait sida dia kenu cherita dia meh sida iya meda pala nyau bisi menujuh igi kait ke dia. Maya sida ke merening ari jauh empai datai dia enda. Dia sida tekenyit laban terubah iya suba pala ka tiga igi aja. Tiga tauka empat igi dikait ke dia. Tang sekali sida datai dia meda pala nyau bisi menujuh. Tekenyit sida iya. Nyadi maya nya sida beratika pala nya. Nyu kepuas-puas sida berati laban pala ke empai but agi dikelala gamal. Nya baru sida meda pala nya tadi pala nyaring belida enggau jana. Udah dulu datai dia. Maya sida ke ninggalka bangkai nyaring belida enggau jana suba enda dipumpung pala nya. Tang enda nemu maya nya pala nya udah tai dia. Nyadi kenu ku cherita alit enda ati sida iya. Taja pia sida iya enda berani ngemai pala nya tang garai ngemai pala nya. Ngemai pala nya pulai. Pala nyaring belida enggau jana iya. Orang bukai enda berani laban enda nemu nama sapa ke ngemai nya kia. Ha? Nya kebuah sida enda berani ngemai nya. Nya nama deh nya kepuas-puas sida iya ke bejalai dia sida datai ba bangkai Imas iya ke dibunuh dipangka ke munsuh suba. Nyadi kitai nemu sida ke mansang suba deh meda magang meh sida bangkai Imas nya dia. Tang kati ku enggau sida iya ga berumban ka ngagai munsuh. Bangkai rumah nya suba tinggal ke pekenya aja. Tang taja pe nya udah berapa hari pengelama nya dek nemu mansang berapa malam sida begagai ke munsuh. Pulai tu berapa malam ga nong datai empu dia. Tang bangkai imas kenu ko cherita mimit nadai merusik, mimit nadai me but, nadai bau agi manah pekenya belama. Nyadi maya nya garai lalu mai bangkai nya pulai. Nyadi datai di rumah kenu ko cherita sida ke rumah enda nemu ko. Udah berapa lama. Bangkai sida serumah ke mati ke nadai pala derumah din detusun sida magang. Detusun sida iya bangkai ke udah mati laban munsuh nya tadi. Nyadi tu utai kena ingat sebut kitai. Pala sida iya ke ditaban ke munsuh nya deh udah munsuh nya mati dibunuh sida iya. Nya bisi dibai sida pulai magang ko kenu ko cherita. Dibai sida pulai. Nyadi. Maya sida ke datai di rumah sida besengai ke bangla sida ke mati nya tadi pala nya endang sigi dagih agih ke ungkup ni pala siku nya sigi engkah dia nya taja pe udah putus tang pangai ke dia kenu ku cherita. Nyadi pia mega imas da sengai sida begulai ke dia. Nyaa nyadi maya nya chukup endo udah maya endo sida nyengai bangkai nya sida iya lalu numbak ke lubang. Nyadi maya nya kenu ku cherita lubang sida ke bukai nya dipegulai ke magang. Begulai ke ba siti lubang pemayuh orang nya ke mati. Tang Imas beri garai kediri enda begulai ba siti endur nya. Imas beri iya kediri. Nyadi pendam Imas nya tadi Tang digaga ke garai manah ngena tebelian magang kayu. Orang bukai nya enda nemu lah nadai disebut ditu nemu ngena kayu nama kayu nama. Tang ngimas nya digaga garai nya manah. Nyadi sida iya ngulit endang baka selama ulit sida nya tadi sigi lama. Nyadi udah tembu sida iya ngulit kenu ku cherita dia meh sida nya tadi ngetas ulit meh. Udah ulit diketas Garai tu semampai enda puas ati. Enda puas ati taja pa munsuh ketiga iko ke selalu nipu sida udah temu iya endang sigi ngumbai nya aja meh munsuh. Tang garai maya nya agi berunding ka begiga munsuh ke bukai iya ke tunga ngagai menua sida tu ke ngelari kediri nya tuju nya kiya sigi agi bisi pia deka garai tang ma garai tu disangka aja empai empai nemu nya ke nyengala agi bisi ku nadai sangka iya aja endang sigi agi bisi nyadi garai tu enda puas ati iya endang sigi agi ka ngiga nya kin kenu ku cherita nyadi bisi kita nanya. Nama kebuah orang ke nulung garai enda ga madah ke garai? Pia ku kita. Nama kebuah remaung ke nulung garai enda madah ke garai bini iya nya ka dibunuh orang? Nya. Selalu utai ke tanya baka nya. Nyadi kebuah iya enda garai tu ukai disabung antu jadi enggau imah nya. Nya peneka seduai iya empu. Enti disabung antu tentu orang ke nulung iya nya madah ke iya deh. Madah ke iya orang ka ngachau nya nyadi tau selamat bini nya deh selamat garai. Tu ukai sebuah antu, tu peneka seduai iya empu. Tang semina garai ke selamat ditu. Tang bisi maya orang nya madah ke garai agi bisi munsuh nya ila. Tang ukai ba tusun tu. Nyadi peninga ba tusun ke 37 leka ku neka tu. Nyadi tusun ke 38 dinga kitai baru bekeni ku gaya iya ba tusun ke 38. Garai tu nemu kena iya munsuh ke agi bisi idup iya ke sapa ke munuh bini iya nya suba nemu kena iya ba tusun 38 bekeni ku enda gaya orang nya madah ke iya aaa dia meh kitai nemu ila. Enti lalu dipadah ke iya lalu ambih nangka tu cherita orang nya lalu mati magang lebuh garai. Nadai dinga kita ne pia iya. Ya. Terima kasih au ngagai kita ke agi duduk ba ruai ku dia. Nyadi asai sigi asai ke agi ka kitai laban garai tu empai tebalas ke orang ke nyengala munuh bini iya empai temu iya kumbai iya sida tiga nya. Ba tusun ke 38 kitai ninga ila. Nyadi kena ngujung ke jaku aku, aku meri selamat gerai, selamat bulih utai, gayu guru enggau menua. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.